Tidak semua laki-laki yang bersalah kepadamu. Aduh，恁久啊！等人來檢查會久个啊！也無保卵頭啊，會久个啊！佢來檢了車，𠊎去洗金哦。𠊎就去洗金了。再佢來檢了車了，𠊎就去洗金了。啊，都變攏都開。但係毋知幾久哦，幾隻點鐘哦。無事啊，你兩做，你兩等。等時間啊，點係等。啊，所以佢來檢了車，𠊎就去洗金了。Tidak semua laki-laki yang bersalah kepadamu. Contohnya, aku mau mencintaimu. 本來係恁樣啦。恁樣哦。Contohnya, aku mau mencintaimu, tetapi mengapa engkau masih ragu? Tidak semua laki-laki yang bersalah kepadamu. 該還賰三叔个哇？ 熟了。 啊？ 熟，半生个，半生。做麼个呢？ 啊？ 該豬肉無食啊？ 恁樣很咯，恁肥。 毋會，毋會呢，一食个好食个。 啊？恁樣食啊豬肉啊？點殺豬肉會三呢時啦？每日殺豬肉啊？日日食到暗，日夜食到光啊？像殺豬肉个，每日殺豬肉，每日啊！啊，燒東西，先燒東西來，去洗金个，去尋上一兩個老金个賣。𠊎尋一兩個老金个賣，差毋多好手好啊。𠊎整下車頭个樣。Aduh。Contohnya aku mau mencintaimu, tapi mengapa engkau masih ragu? Tidak semua laki-laki yang bersalah kepadamu. 乜燒个。3寸。食鵪鶉。Contohnya aku mau mencintaimu, tapi mengapa engkau masih ragu? Tidak semuanya me polon teu yang bersalah kepadamu. Contohnya nya me polon teu mau mencintaiku. Tapi mengapa nya me polon teu masih ragu? Tidak semua nya me polon teu yang bersalah kepadamu. Contohnya nya me polon teu mau mencintaiku. Tapi mengapa nya me polon teu masih ragu? 老婆恁好食樣，恁好食樣，你吂試食樣，你試食佢先，佢毋係試食先。叫恁好食个東西樣，你無去試食佢樣。叫恁好食哇，該細老妹講。該細老妹講恁好食佢講，叫你無試食你嘛知。𠊎聽下佢个細老妹會食三窟先，無就恁多，食三窟先。食三窟，放到山椒去。放一粒鵪鶉去。Tidak semuanya me polon teu yang bersalah kepadamu. Contohnya nya me polon teu mau mencintaiku. Tapi mengapa nya me polon teu masih ragu? 食飯啊，kawan。該細老妹講恁好食哇，細老妹啊。該細老妹講，你無試食你毋知哦。你試食个也毋知哦。你食飽啊？啊？食飽。問該細老妹食飽嗎？該細老妹講食飽了。問該細老妹啊。𠊎問該細老妹，問你食飽嗎？講食飽了。這兜細老妹啊。Tidak semua nya me polon teu. 這鵪鶉食。這鵪鶉食了，滿10年來哦。笑泥鰍，笑牙鰍，笑牙神神，笑準，笑徛過手，笑新拍起，食到，食到鵪鶉食到。呀，13粒四粒都還無人食。哎喲，冤枉啊！ Las apa? Oh, bentar ya. Bentar ya, lagi makan ya. 無麼香。Ngerkek di mana, Mas? Ngerkek di mana? Di mana? Oh, ada kah? Siapa yang kerja situ? Hah? Siapa yang kerja situ? Dompeng lah. Oh, dompeng. Dompeng siapa? Banyak dompeng. Ada empat dompeng di sana. Oh, ada empat set. Hah? Oh, si Aso juga sana tu kah? Ah, Aso. Orang Payun tu satu. Di bawah macam si siapa? Jelani ni satu. Guam. Ah. Dekat apa tu, dekat di sawah ikan Jadim ni ada juga. Sawah Jadim? Belakang rumah Pak Isan tu ah. Di sana ni. Ni, ah, tu. Main berapa mereka? Hah? Dompeng tu ngasil. Apa ya? Dompengnya ngasil ya? Ada juga lah. Ada ya? Ada sampai 1 gram ada juga, 3 gram. Banyak orang dulang situ. Ramai. Ramai. Orang Payun ada juga. Hah? Orang Air Payun ada juga. Ramai. Kan lewat jalan kandang tu kan? Lewat jalan kandang tu kah? Hah? Oh. Hah? Jauh. Oh. Di belakang rumah Jelani ni ada. Ya. Lewat belakang jalan itu bisa pakai motor kah? Nggak bisa. Mana? Lewat belakang situ bisa pakai motor? Bisa. Oh. 對，對，今日你來拿東西。食金个，你拿東西乜樣哈？食金乜拿東西，拿東西乜食金，睇下沒得鐳。你看到个啦，啊，先講落來，啊，看到个來，啊，今日來做看到東西。你咧人拿來東西，敢看到langsung做好，langsung變鐳个。Ngapa? Oh, ngelas sekop. Oh, sama. Udah, bawa sini. Sini gelasnya. Aduh. Aduh, tadi tadi ya. Tadi ya. Potong apanya? Bisa, jelas gitu ya. Bisa lah. Oh, maksudnya ini. Ah, biar ada nampak di sini. Oh. Buang, oh. Hanya buang ini aja. Maksudnya buang yang putih ini. Ini kan bisa ditukuk kali? Tak bisa, Om. Tak bisa? Payah tu. Dah keras banget tu dalam itu. Ini nggak bisa dimundurkan lagi ya? Bisa. Nanti bisa nambah di sini, Om? Bisa. Apa yang tak bisa? Semuanya bisa. Dapat bagian kau. Kasih 50 je. Bisa dapat bagian oh ni oh. Amin. Kawin di mana? Dapat berapa semalam? Ini, terima kasih banyak. Dapat bagian nanti kau. Dapat bagian besar gini, alah. 這係電視？這係電視啦？做麼壞啊？毋好欸。Ya, ya, terima kasih banyak. 啊，坐來看電視啊，坐來看電視啊。那個200零千，170加52000，berarti 220，220 tambah加10230，那到230千。該乜樣樣去洗金啊？去洗金咩？吂講過有啊。哎呀，你洗啊，你洗咧看到先啊，咧看到先洗个。該看到吂愛个樣啊，apalagi咧落水冷死你啊。Tidak semua laki-laki bersalah kepadamu. Contohnya, tu dia nak mau dah. 自家洗到200零千今日，老婆就洗到300千都夠食啦，連兩時都安洗啦。都夠食哇！Aduh ha。𠊎屋下裡乜洗金，𠊎屋下裡乜洗金，𠊎用个電辣去洗金啊。你看𠊎做个，該幾樣啊，到先。𠊎做个170千啊，便宜會死啊！𠊎無算人貴貴，𠊎算你便宜便宜，啊，煞佢來樣係啊？煞佢來樣啊，係佢喊來樣啊？你算人貴貴个人來了，人有用無啊？你使你算人家兩三百千啊，就到時𠊎做个做浪啊，做个幾樣啊？你算人幾百千，佢永遠永久佢毋會分你買啦。佢，你識食个零，个鐳識食一零字啊，食了零佢無分你食了啊。該會，這个面良心會算佢話啊。啊，佢就毋會恁貴啊，自家做強門个啊，早做後日佢就佢買有拿來你買來哈。該講佢交換堂啊，來你辣啊，哈。無用心恁貴無？你無錄到佢一儕人百個千百個千，佢一日有10儕人來辣死哈，跳冷話。哎，你算人家貴貴樣，算一儕人算三四百千樣个呐。佢半夜，佢半夜，tapi佢毋會來哦，樣啊，永遠永遠永久佢毋會來个，佢講个，貨頭恁貴个對對。佢毋會來囉。佢毋會來，你無鐳愛買米哇。但佢毋會來，你無鐳愛買鹽哦。係無啦哈？你愛仰想了哇？你無弄佢咬辣死，撇糖死就辣哇？佢會拿去骨頭辣哇哈？自家理坤坤，緊自家理坤坤啊，佢拿分自家辣哈。25萬，13 500千咯。係仰講啊，細老妹？細老妹。這狗要買哪樣？無來接我个火車主啊！好了。該生生恁樣个呐？該人家分大隻啦。該大部分錢先好个哈。你這个電視啊，不要殺電視啊！啊，CD啊，電視啊，你殺了啦？你殺了啊？啊，你還假了？啊，你LG啊？你LG啊咧？兩隻啊？分你殺電視啊？你都係電視个分你啊？你都愛電視啊，還分你啊，還分你電視啊，分你拿轉去開兩隻。Contohnya aku mau mencintai. Tapi mengapa engkau masih ragu? Kemai. Masih sama Rangga, apa kasih ke Kemai, sang lah, yang hina. Kak, 你叫噴个大隻噴哦。愛用砂紙搓下佢先。佢kan無噴个面隻，佢常常毋會噴。Kalau saya kan pemimpin dunia, saya harus memberikan ceramah kasih mereka-mereka anak-anak asuh saya. Saya pemimpin dunia saya ni. Buka HP kau, delete, cala jam buka. Saya ni bah yang bawa, nanti bawa mereka ke surga. 你聽𠊎講，𠊎講啊，說咩聽啊？𠊎 pemimpin dunia，𠊎講啊，𠊎帶你去到salu surga。你無𠊎 anak Allah。 𠊎真正个，真正个pemimpin dunia𠊎啊！ Dunia akhirat ya. Udahlah, tinggal mereka ambil lagi, apalagi tinggal mereka datang lagi, ambil lagi. Barang dia ndak mau, dia hanya suruh kasih cat dasar aja. 有聽𠊎講，𠊎叔乜聽啊。恁多人聽等啊，𠊎都還敢講，𠊎pemimpin dunia，𠊎講啊。該時乜一儕人聽等哇，該時幾十儕人來聽啊。變FB裡人幾千人聽啊。叫𠊎都biasa該HP講話也不頭。𠊎講佢聽，𠊎割吧，𠊎割吧。𠊎一隻pemimpin dunia个人啊。𠊎帶這世界，𠊎帶這世界有一隻perdamaian个人啊。𠊎帶這世界啦，有一隻kesejahteraan，有一隻perdamaian个人啊。等驚啊𠊎，你知个等驚嘛？還強个人啊，你看𠊎敢講話啊？𠊎都sosok seorang pemimpin dunia个人啊。𠊎吂講佢聽𠊎吞个地球个人去。𠊎吂講佢聽𠊎吞个地球，狗隻地球，𠊎吞个毋去啊。麼日頭會食忒啦，麼日頭還會吞忒啦，日頭還狗隻日頭會吞忒啦。等驚𠊎，你一定愛等驚嘛。因為𠊎甲嘛，今日𠊎甲HP講話啊。今日𠊎 mengadakan 一個 perdamaian dunia 个人啊。今日𠊎都帶一隻 kesejahteraan 在這世界个人啊。𠊎 pilih 到 PBB， pilih 到 lembaga-lembaga 又過等驚个人啊。𠊎 pilih 到 PBB，pilih 到 lembaga 了，又過等驚个啊。愛搞笑無，kawan？你們愛搞笑無？你們愛搞笑啊？Tapi mengapa engkau masih ragu？這水乜食，也食乜食手機。好，好。係𠊎帶你落surga無哈？𠊎問你先，係𠊎啊？係啊。係𠊎帶你落surga無啊？𠊎啊，𠊎帶你上天堂啊！Kalau係講你愛分𠊎帶你上天堂个人，啊，你若bantu，來買煙，𠊎就bantu。𠊎就一bantu。這個bantu。無。這菜你買啊，菜也買啊。Kalujat-lujat mangan. Oh. Berarti kita lujat kau. Opo. Bagaimana, Kak? Anak orang karuan. Anak orang karuan. 𠊎頭鐳哩下，𠊎走頭啊，頭鐳哩下。Mai jam. 麼儕敢，麼儕敢好𠊎頭鐳，放𠊎頭那爆手啊！開warung，買間先買兩包个買，因為買一container一container來啊，無買用一包一包，小利𠊎啊。𠊎一日到暗晡出來，一路幾百包啊！你嘛煞開warung，人買一包一包哈。開warung就買一container來哈。正好做生理吧。做細生理子樣呢，佢賣到又講超，一又無煙哦。這兩萬九你都呢？這人買了恁好食个。Dek, duduk dah. 等乜久欸，等下人來檢查。等人來檢查乜有生滴鐳哦哈。有生滴鐳好買，買油鹽米精菜哦哈。買點每日啊，煎苦食了，熬好難受啊。會食死个咯，冤枉。每日啊，該幫啊學菜食啊，每日啊，來溝肚个，幫你兜蕹菜，蕹菜根來煠啊。冤枉哦，兩半好，恁樣啊。啊，生食生做，你愛賭博，愛賭，一日賭暗，一夜賭天光，鐳賭啊手，又講galang dana啊。你幾多冤枉恁樣做人？你幾多冤枉恁樣做人啊？娘娘欸，一日啊，甩無兩三千，了个錯。